Привет, друзья! С вами канал Небелый. Сегодня у нас специальный выпуск, посвященный вопросу международного статуса Беларуси в контексте нападения России на Украину. Перед тем, как представить наших гостей, я напоминаю, чтобы вы не забывали подписаться на наш канал, ставили лайки и оставляли свои комментарии. Это важно для развития проекта. Ну а теперь переходим к теме нашего выпуска. Сегодня у нас в гостях известные общественные деятели Хелена Минская и Антон Малкин. Вітаю. Добрый день, Елена и Антон. Спасибо, что согласились ответить на вопросы нашему молодому, но перспективному каналу. Итак, расскажите подробнее о вашей инициативе, согласно которой вы хотите признания от международной общественности, что Беларусь оккупирована Россией. Как она возникла и в чем ее суть? Ну, давайце, напэўна, я пачну. У лістападзе 2024 году мы паўнавартасна сабралі працоўную групу па пытанні акупацыі Беларусі. Перад гэтым да нас звярнуўся адзін з чальцоў каардынацыйнай рады Аляксандр Лаквіч-Навуковіч. Ён, на жаль, сёння не з намі, таму што ён абараняе Украіну і нас у тым ліку. Але мы з Антонам маем права прадстаўляць ініцыятыву, якую ён запачаткаваў. І гэты праект нясе на мэце давесці не толькі да беларускага грамадства, але і да міжнароднай супольнасці, што адбываецца ў Беларусі. І на першых парах, калі мы сутыкнуліся з паняццём акупацыі, я спадзяюся, Антон больш дакладна пра гэта распавядзе, мы выяснілі, што ў Беларусі давесці акупацыю на міжнародным узроўні будзе немагчыма, але пралунала такое паняцце, як інтэрвенцыя, мы за яго зачапіліся, і ўжо ў працэсе вывучэння гэтага пытання мы выйшлі на вось такую тэрміналогію, якая цалкам адлюстроўвае усю тую сітуацыю, якая сёння адбываецца ў Беларусі. Таму так мы на сённяшні дзень плённа працуем у пытанні захопу Расіі Беларусі і мусім давесці гэта ўсё ў міжнародных судах. Ну, я добавлю, что для того, чтобы понимать, что делать, необходимо знать, что на самом деле происходит. Необходимо трезво оценивать текущую ситуацию и понимать, собственно, понимать ее не с точки зрения «я так думаю», а с точки зрения четких терминов, четких международных правовых норм и определений. Спасибо. Ну, тогда следующий вопрос, наверное, который интересует уже многих. Почему так важно, чтобы в международных организациях была признана именно интервенция со стороны России в отношении Беларуси? Тот же Латушко продвигает идею, что Беларусь – это страна-соагрессор в войне против Украины. Здесь, может быть, я начну тогда. Давай, да. Вот, дело в том, что то, что кто-то продвигает, это, конечно же, очень хорошо, это личное мнение, которое мы уважаем, но существует определенный, как я уже сказал, набор правовых норм, которые прекрасно регламентируют, достаточно четко расписывают, что такое соагрессия, что такое агрессия, в каких случаях страна является жертвой агрессии, в каких случаях страна может быть соагрессором. И, в общем-то, реальность такова, что в Беларуси абсолютно потерян суверенитет. То есть суверенитета нет в Беларуси, ну, еще года с 96-го приблизительно. Вот. И тогда ее украл Лукашенко, сейчас Россия его крадет и у Беларуси, и у Лукашенко одновременно. Вот. И если мы все-таки возьмем ряд международных норм, то есть непосредственно конвенция об определении агрессии, ну, я не знаю, сейчас мне придется, наверное, перечислять очень большое количество их, так, потому что придется объяснять, что такое республика, что такое глава государства и так далее. И все нормы, которые относятся, то есть, наверное, сейчас придется читать большие-большие лекции, поэтому мы это давайте опустим. Но Мы очень уважаем, конечно, личное частное мнение очень многих наших как сказать, авторитетных людей, вот, но хотим бы, чтобы они определились с терминологией и в первую очередь подумали о последствиях для страны и о том, какое значение имеет то, что они говорят. Я дапоўню Антона, калі мы пачалі прасоўваць пытанне інтэрвенцыі і пачалі браць кансультацыі з боку рознага кшталту экспертных людзей, выяснілася, што ва Украіне плюс-мінус такая ж гісторыя. Гэта 2014-2022 год, калі ніхто не разумеў, што адбываецца. Калі казалі, што няма ніякіх зялёных чалавечкаў ні ў Крыму, ні на Донбасе, і гэта не адпавядала рэчаіснасці. Згадайце гісторыю з самалётам, які збіла Расія, і якія версіі ў той час яны прасоўвалі ў медыа. Але мы бачым, ёсць ужо дасканалая тэрміналогія, прапрацаваная міжнародным правам. Мы крыху зазірнулі ў будучыню і вырашылі, што проста абмежавацца інтэрвенцыяй нам будзе недастатня, таму што на сённяшні дзень і Беларусь, і Украіна знаходзяцца ў гібрыднай форме акупацыі. Калі ва Украіне з 22 году вядзецца акупацыйная вайна генацыднага тыпу, то ў Беларусі на сённяшні дзень, і мы можам распрацаваць гэтую дэфініцыю і запрапанаваць яе міжнароднай супольнасці, гібрыдная форма акупацыі, якая ну, скажем так, за ўзроўнем злачыннасці не саступае ні акупацыі, ані анексіі, ані інтэрвенцыі. Адпаведна, мы вельмі зацікаўленыя ў тым, каб міжнароднае права ясна трактавала тыя падзеі, якія адбываюцца ў краіне, давала ацэнку, і людзі, якія спрыялі інтэрвенцыі, гэта у тэму паважаных людзей, якіх Антон вызначыў, не забывайце, што гэтыя людзі былі непасрэднымі ўдзельнікамі інтэрвенцыі Беларусі. Адпаведна, яны аніяк не зацікаўленыя ў тым, каб рэзалюцыя 3314 была агучана ў пункце Е, а не ў пункце Ф. Адпаведна, мы над гэтым плённа працуем, і я думаю, што рана альбо позна міжнароднае права паставіць кропку ў гэтым пытанні, і спрэчак ужо не будзе. Я хочу добавить, что здесь речь идет не только о Беларуси и Украине. Нам довелось поговорить с большим количеством различных правозащитников из разных стран, и у них ситуация аналогичная. То не Ну так, мы можам агучыць, гэта тычыцца і Ічкеріі, Малдовы, Грузіі, часткова Казахстан. Адпаведна, мы будзем працаваць у міжнародным полі тут вельмі плённа. Вплоть до Экваториальной Гвинеи. Нет, серьезно, там ситуация, кстати, именно с точки зрения России не лучше. Именно как с точки зрения гибридной агрессии России не лучше, чем в Беларуси. Печально, очень печально. Хорошо, а какие конкретно факты говорят о том, что в отношении Беларуси совершена интервенция со стороны России? Это маё пытанне. Мы будзем разглядаць гэта ў кантэксце неад'емнай часткі нелегітымнасці таго, хто зараз знаходзіцца ў Беларусі, таму што гэта абсалютна павязаныя свае рэчы. Тут мы будзем абапірацца і на дамовы, якія былі заключаныя пасля таго, як страціў легітымнасць адзін вядомы вусаты спадар у Беларусі. Тут мы таксама будзем абапірацца на сітуацыю 22 году, калі падчас вучэнняў расійскія войскі забавязаныя былі пакінуць тэрыторыю Беларусі ў рамках дамоўленасцяў, але яны гэтага не зрабілі. Замест гэтага ўсім вядомая гісторыя. 24 лютага 2022 году танкі былі скіраваныя ў суседнюю краіну Украіну, і пачалася, што сёння называецца, шырокамасштабнае ўторгненне расейцаў. Сюда у блок інтэрвенцыі мы зазвычай уключаем чатыры блокі, якія мы разглядаем даволі дэтальна. Гэта палітычны блок, эканамічны, ваенны і інфармацыйны. Калі я вас жа павярну ў дваццаты год Беларусі, вы згадваеце, калі беларускія журналісты адмовіліся працаваць на рэжым, а што зрабілі расейцы? Прыслалі дэсант сваіх журналжыстаў, скажем, прыгожа. Адпаведна, гэта вельмі важна давесці не толькі тэрміналагічна, То, што адбываецца ў Беларусі, але і падмацаваць гэта фактурай, чым мы займаемся. Давайте я, может быть, сейчас приведу самый простой, самый конкретный пример, потому что на самом деле, конечно же, все перечислить, что случилось в Беларуси, там сейчас всю историю за последние 30 лет мы не сможем. Но давайте я приведу сейчас конкретный пример. Мы все смотрели, видели, что говорил Лукашенко по поводу действий российских войск. Мне кажется, этого достаточно, чтобы понять, что ни Лукашенко, ни штаб вооруженных сил Беларуси не имеют ни малейшего понятия о том, что на самом деле делают российские войска у нас на территории страны и какие у них были планы. Даже сама вот агрессия против Украины, ну, вы знаете, Путин очень часто подводил войска к границе Украины, отводил в разных точках, в разных местах, угрожал. И насколько мне известно, решение было принято достаточно ограниченным количеством человек, совершенно без участия кого-то из белорусской стороны. То есть российские войска не просто свободно находятся на территории Беларуси, потому что даже создание баз, например, анклавов в аэродром Зябровка, например, еще можно было как-то подвести под понятие иностранной военной базы, но то, что происходит сейчас, все передвижения, использование наших военных полигонов, использование инфраструктуры происходит в основном по указу из Москвы, совершенно без, ну, скажем так, ультимативно происходит. Мгм. Интересно, очень интересно. И все-таки, как вы думаете, какие же последствия будет иметь для Беларуси признание этого факта, что в отношении Беларуси имеет место интервенция? Положительные. Во-первых, Беларусь не является соагрессором, она является жертвой агрессии. Вы знаете, здесь нужно понимать разницу между соучастием в военных преступлениях, которого мы не отрицаем, и соагрессией. Точно так же, как и понимать разницу между, например, санкциями и репарациями. Во-вторых, понимание факта потери суверенитета Республикой Беларусь открывает для нас возможности для ее освобождения. Если Республика Беларусь суверенное государство под управлением легитимного главы, то, собственно, что мы здесь делаем? Надо идти домой. А если все-таки Лукашенко, если Беларуси суверенитет потерян, то наша деятельность является ничем иным, как восстановлением суверенитета страны. То есть это совершенно уже другой уровень. Вы, сам Сергей, являетесь не террористом и экстремистом, а политическим заключенным, борцом за свободу Беларуси. И, наконец, сам Лукашенко, если он является главой государства, то, в принципе, он неприкосновенный и священный и так далее, согласно международному праву. Если же он преступник, то который сам нарушил, совершил нападение на... Ну ладно, я буду уже... Хорошо, значит, давайте в терминах. Совершивший протяженное в пространстве и времени нападение на народ, то, в принципе, ему стоит задуматься о сооружении себе укрытия, в котором он будет сидеть в бронированном памперсе. Цитата... Нет, это цитата Александра Перепечко. Я помню такое, что-то похожее, просто я еще помню, что есть такая формула Нюрнбергского процесса, что, как они говорили, что я выполнял приказ, то, насколько я помню, по формуле Нюрнбергского процесса выполнение преступных приказов перед человечеством не является оправданием. Именно так. Злачынныя загады можна не выконваць, і мы гэта намагаемся відавочна давесці да міжнародных арганізацыяў. І таму на пытанне, чым грамадства наша можа быць карысным, па-першае, асэнсаваць, што мы удзельнікі працэсу, які адбываюцца ў свеце, і, па-другое, то бок мы суб'ектныя, і, па-другое, мы мусім несці адказнасць і рабіць усё належнае дзеля таго, каб выправіць тое, што адбылося. Таму што, шчыра кажу, на сённяшні дзень не кожны беларус разумее, што ён удзельнічае ў тых працэсах суседняй краіны, якія мы зараз назіраем. На жаль, вось гэта неспрыняццё рэальнасці, дэфармаванай рэальнасці, яно ускладняе нам задачу, але тым не менш, тут трэба разумець, калі мы даводзім, што Беларусь такая жа ахвяра, у нас з'яўляецца шанец, і ў тым ліку для нашых ваяроў, мы гэта будзем абмяркоўваць бліжэйшым часам на вельмі вядомай падзеі. Для нашых ваяроў гэта будзе гучаць як права на самаабарону, і мы абсалютна перакананы ў тым, што мы зможам легалізаваць нашыя войскі, якія і з'яўляюцца у першую чаргу абаронцамі суверэнітэту нашай краіны. Адпаведна, тут беларускае грамадства мусіць прыняць на сябе адказнасць за будучыню Беларусі, усіма сіламі намагацца, каб і нашыя ваяры былі забяспечаны, і нашыя палітвязні не нуждаліся, таму што, ну, гэта, скажем так, касцяк пратэсту людзей, якія апынуліся за кратамі і зараз знаходзяцца за кратамі. Адпаведна, наша сіла ў нашай еднасці. Дзякуй. Ну, я поправлю немножко, не право не на самооборону, а восстановление суверенитета, но, Ну, в тым ліку, общем-то, так. Ну, в общем-то, это по целям и результатам это примерно то же самое. Ну, и еще один вопрос. Все-таки, как простые белорусы, белорусские организации, международная общественность могут поучаствовать в этом процессе? Вы знаете, в первую очередь не соучаствовать в военных преступлениях, потому что я бы не хотел, чтобы у нас появилось впечатление, что мы всю вину сбрасываем на Лукашенко и Россию, не признавая за собой, за нами, за нашим народом соучастие в агрессии. Все-таки, если мы не соагрессор, даже если мы не являемся соагрессором, это не значит, что мы не соучаствуем в военных преступлениях. Все-таки с этой с, Белару-, со стороны, с территории Беларуси летят ракеты, и существуют люди, которые обслуживают военные базы России. Есть люди, которые делают, вы знаете, делать тому, кто выпустил ракету по мирным жителям в Украине, делать, чтобы ему было тепло, вкусно и удобно, это все-таки тоже соучастие. Производить патроны – это такое же соучастие в войне, как и ими стрелять. Поэтому самое главное, что может сделать сейчас любой белорус, это не соучаствовать. Если вы работаете где-то в этом, ну просто увольтесь. Это самое простое, самое минимальное. Есть, конечно же, и другие формы протеста, как саботаж и прямые активные действия, но это уже я не буду сейчас никому навязывать и никому рассказывать, какие можно, что возможно. Дякую. Да. Ну и, наверное, все-таки я не могу не задать вам уже, скажем так, наболевший вопрос всего интернета последних 2 недель. Это были хейты, это были всевозможные понятные сплетни, назовем их так, по поводу схода неабыякавых, які пройдзе ў Варшаве 21 числа. Очень много всевозможных вопросов. Почему такая тайна? Почему так все закрыто? Почему сразу не рассказываете, где, что, почем и зачем? Организатор. Вирус все-таки является организатором или нет? Потому что меня уже с ним связали чуть ли, что это мы не родственники с ним, хотя я даже знать не знаю его. Ну то ладно. То есть, может быть, все-таки вы просветите, прольете немного света на это событие, так как уже осталось совсем немного времени, буквально 2 дня до начала круглого стола, стола неабыякавых. То есть, можете ли вы что-то прояснить для зрителей, потому что всем, как это бы сказал один человек, очень интересно. Антон? Ну, по поводу вируса, познакомьтесь с ним, Сергей. Он на самом деле очень намного лучше, чем он выглядит на экране. Вот. Я имею в виду, не, конечно, не внешние данные, тут я судить не могу. А вот, да. А по поводу самого схода, ну, а зачем организаторам, мало того, что попадать сразу же в список террористов и экстремистов, потому что, как мы видим, перепугалось достаточно много народу, как со стороны режима, так и со стороны минимально демократических сил. Зачем попадать под обстрел, под какие-то статьи в сомнительных изданиях, с сомнительной репутацией, тем более, что, как мы видим, ни слова правды не было сказано. Кроме того, многие из них находятся в Украине, многие из них имеют родственников внутри Беларуси. Да, у нас в целом сразу несколько достаточно авторитетных организаций известных. Они собирают сейчас сход. В сходе будут участвовать, как правило, не те, кто занимается высокой политикой, а люди, работающие непосредственно практически по темам, заявленным в программе схода. Как раз такие люди, которые занимаются конкретной практической работой, являются наиболее результативными и наиболее опасными для всех типов режимов Беларуси. Ну и мы же делаем лукашистам нервы. Вы поглядите, колькі радости они нам приносят своими поведомлениями, своими новинами. Мы просто, что называется, атрымліваем эстэтычнае задавальненне, што у нас атрымліваецца хоць неяк прыцягнуць увагу да пытанняў, якія дзейсна хвалююць наша грамадства, а не абмяркоўваць, прабачце, хто перад кем чым займаецца. Гэта абсалютна не тыя тэмы, якія на сённяшні дзень мусяць разглядацца ў кантэксце беларускага пытання. Адпаведна, сход неабыякавых ён для ўсіх, і мне падаецца, што вы зараз мы набліжаемся да гэтай прыгожай даты, мы ўжо бачым, плюс-мінус першыя вынікі нашага закліку. І я абсалютна перакананая, што кожны беларус, хто будзе там прысутнічаць, хто будзе назіраць за гэтым працэсам, хто будзе ўдзельнічаць непасрэдна у нашых заяўленых секцыях, ён будзе арганізатарам, таму што ініцыятыўнасць чалавека для нас зараз прыярытэтная, і мы, канешне, мусім арыентавацца на патрэбы у першую чаргу нашага грамадства, а не на заклікі, якія ідуць ад знешніх сілаў за донарскую падтрымку. І тут, шчыра кажу, я чакаю кожнага беларуса, хто прыйдзе, і я буду шчасліва абсалютна пабачыць нарэшце тыя бліскучыя вочы, якія бачыла на плошчах, калі мы збіраліся разам. Давайте еще признаем, что, конечно же, есть и негативные моменты. На самом деле, да, это многих отпугивают, потому что, как тут пишут, хотелось бы получить весь список организаторов, спонсоров, участников и так далее, и потом решить, буду ли я участвовать. Кроме снобизма некоторого, все-таки я думаю, что многие еще присмотрятся, подумают, увидят, как это работает все на практике, и присоединятся. А потым мы анансуем другі круглы стол, які ўжо распрацоўваецца. Может, тогда вы мне ответите еще на один вопрос. Все-таки были ли приглашены лидеры Демсил в эмиграции на этот круглый стол? Получали ли они приглашение поучаствовать в этом круглом столе, обсуждать совместно наболевшие вопросы белорусов? Так, відавочна, мы направлялі вельмі вядомым людзям, не толькі прадстаўнікам гэтых званых дэмсілаў, гэта вядомыя палітыкі, якіх мы запрашалі дзеля таго, каб абмеркаваць, як нам далей стратэгічна у пытанні Беларусі працаваць. Таму для нас таксама застаецца загадкай, ці з'явяцца гэтыя персоны, скажем так, на гэтым круглым стале на сходзе неабыякавых. Ну, паглядзім. Я думаю, не з'явятся, но я бы ответил проще. Да, всех. Будем надеяться, что все-таки состоится нормальный диалог, конструктивный. Все-таки будут искаться пути решения совместные, а все-таки не единоличные, я назову их даже так, что каждый всё-таки тянет одеяло на себя и действительно показывают, что однажды лебедь, рак да щука. Вот. Я хотела бы дополнить вас, паколькі у нас вельмі вузкае кола мае доступ да інфармацыі, але ось нам з Антонам пашчасціла быць у коле гэтых людзей. Мы ўжо статыстычна бачым, што хвалюе беларусаў. Плюс-мінус тэмы, заяўленыя у выступах, яны аднолькавыя, і гэта нам насамрэч дае вельмі класную магчымасць даць ацэнку таму, што беларусы чакаюць, якія прапановы ад іх ідуць па вось гэтых набалеўшых пытаннях, і мне падаецца, што вось гэта якраз такі будзе той галоўны месседж ад беларусаў, якой неабходна агучыць публічна. Да, наверное, еще есть один момент, который стоит озвучить. Мы не собираемся выбирать никаких новых лидеров. Расслабьтесь, выдохните, успокойтесь. Мы как раз собираемся создать демократическое сообщество, работающее на принципах равноправия. Згадваем Конституцию, улада належыць народу. И насколько я слышал, все-таки там будет работать свободный микрофон, и все, кто заявили себя, будут иметь возможность две-три минуты сказать свою точку зрения, озвучить какую-то свою наболевшую проблему. То есть у человека будет свободный микрофон, то есть ему рот затыкать не будут. Не, абсолютно мы ў гэтым не зацікаўлены. Мы для гэтага збіраемся, каб пачуць адзін аднаго. Дзякуем. Ну что, друзья, с вами был канал Небеглый. Попрощаемся с нашими гостями. Надеюсь, что все-таки мы с вами встретимся со всеми 21 числа на сходе неабыякавых. Не забывайте подписываться на наш канал, оставляйте свои комментарии под этим видео, ставьте лайки. До встречи, друзья. Жыве Беларусь! Жыве вечна!